Yog hais tias koj yog ib tug tub ntxhais hluas uas koj tseem muaj txoj kev ntshaw thiab tseem muaj txoj kev npau suav na, kuv qhia rau sawv daws tias nws yog lub sij hawm uas nws muab xoom tshaj plaws rau peb os. Txhua txhua tsav txhua yam peb ntshaw yog tias peb ua tiag tiag peb peem tiag tiag ces peb yeej ua tau xwb xwb na. Txawm li cas los lub sij hawm nws yeej yuav dhau mus, lub a na qhuav nws yeej yuav los txog. Yog li no koj lub caij nyoog lossis koj lub hnub nyoog nws yuav hlob zuj zus tuaj lawm. Yog li no ntshaw dab tsi xav tau dab tsi kav tsij rau siab peem tiag khwv tiag thaum koj tseem muaj lub dag lub zog thiab koj tseem muaj txoj kev xav, lub laj lim tswv yim thiab lub peev xwm na. Kuv ntseeg tau tias koj ua tau os. Lub neej zoo zoo yuav tsum siv thaum yuav tseem hluas thiaj li tsim nyog na. Peb twb keev keev hnov tej laus lawv hais ne yom tias thaum laus laus lawm ces muaj ib pluag qab los tsis xav noj, muaj ib daim tshiab los tsis xav hnav no. Yog li no thaum peb tseem hluas no lawm ntshaw dab tsi xav tau dab tsi kav tsij ua peg tiag peem tiag kom tau thaum hluas no thiaj li tsim nyog. Lub neej zoo zoo, txoj kev muaj nyiaj nplua nuj los lub neej vam meej tsim nyog tos koj na. Yog li no xu xu os.